I am K. Jasan. Yeah. Whoa, whoa, whoa. Hey. Yeah. Give me konto. Tama Queen. Sibuyele ekhaya manje. Emasisweni sonkomo sobawo omkhulu. Buyelani emasisweni. Asibuyele emasisweni bo. Asibuyele emasisweni bo. Asibuyele emasisweni sonkomo sobaba omkhulu ngabe kwenze njani? Asibuyele emasisweni bo. Asibuyele emasisweni bo. Asibuyele emasisweni sonkomo sobaba omkhulu ngabe kwenze njani bo? Ma-Afrika amahle, izinkolelo namasiko singalinge siwalahle, singakhohlwa lapho siphuma khona. Masibuye emasisweni, sidukele emasweni, masibuyele edabukweni. Sesashona phi kuleli silo baba mkhulu bazama ukwesahlukanisa nezipande zethu, namasiko ethu, nenkolelo zethu. Lesi siqalo nesiphetho lesizwa senamthetho. Awu konakele Zulu oyindlondle nobaba ekhanda, basichobozile basiqedile abanamandla, basigele ngesigqobo kweshozi sezulu, kwaphehleka amanzi amnyama phakathi kwabomndeni. Mhlaba wobabamkhulu kumbele ugwansile, kuqhilikiza qeqe kuvutshwa amasi, kodwa babuchopho bawusengile, kwinamuhla umbele utshwamile. Ma-Afrika sibuyele kwimvelaphi. Asibuyele emasisweni bo. Asibuyele emasisweni bo. Asibuyele emasisweni sonkomo sobaba omkhulu ngabe kwenze njani? Asibuyele emasisweni bo. Asibuyele emasisweni bo. Asibuyele emasisweni sonkomo sobaba omkhulu ngabe kwenze njani bo? Enkolo wezulu, kanti senzeni kuni? Sicela ulwazi, sihlabelela amadlozi asibonise indlela emasisweni ayo, emasisweni sicela ulwazi, sihlabelela amadlozi asibonise indlela ayo. Emasisweni sicela indlela, yeah. Emadlozini sicela ulwazi, Asibuyele emasisweni bo. Asibuyele emasisweni bo. Asibuyele emasisweni sonkomo sobaba omkhulu ngabe kwenze njani? Asibuyele emasisweni bo. Asibuyele emasisweni bo. Asibuyele emasisweni sonkomo sobaba omkhulu ngabe kwenze njani? Asiphindelele emakhaya esilalini, kwicamake enyathweni, sihambe ngonyawo emefeni, sikhumbule emandulo, sikhule ngomculo eqinisweni, kusho isigubhu nomakhoyane endabukweni, naleli sigqi phansi entabeni, inkomo zidlala esibayeni, zivuka ngovivi sediphini, sibuke sisende sikhaza sikhaphele emaqeleni, umele kugcwele amagula sibeke emsamo exhibeni, qhumisa qheqhe sidla indaba yomcako ngenkezo kuhambeni, sibhinqe inkonyane sewaluseni, shaya induku shela intombi siqonye simisa iduku, Cama Queen Jasan woza sambe sibabuyisele edlozini. Amasiko, amasiko, amasiko lawa singawalahla amasiko, amasiko lawa singawalahla amasiko wema masiko, masingawalahla amasiko, masiko lawa singawalahla amasiko. Hayibo, kwenze njani? Kahle kahle injabila. Basifake in the darkness khalanga, basilumba ngobukhazikhazi, amehla agcwala ucwazi, basiphuca amagugu esibasinika wabo. Manje sisele sodwa sidunguzele kumnyameni, asinamnyombo, asifuna ukuqonda, sesiyagodla, sesinyanya ngisho gqoka isiphandla. Kule generation yomfundi ivundla, isizukulwane siwudunguzane nobhubhane, engane silahlile esikweni. Batho babatho aribuyelen morau setsong saborona. Yeah, old school press wesiqi.